Ipadas tonggoki, hudodingkon pujionku hu Bamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holong-Mu lang targanti, goluhku marhitei daroh-Mu. Puji Ham ma ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ma ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Shalom ma hubanta haganupan. Hita masuki ma partonggoan sektor mingguan bani bod ni ari on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi. Horahan do tonduy hu Bamu, siholan do dagingku Bamu, songon tanoh na dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus na i nagori atas, roh hanami panorang on hu lobei-Mu, ibagas sihol ni uhur marparsaoran Bamu. Pangindo nami Bamu, marianan ma Ham i tongah-tongah nami, marhiteihon ni ai iparsimada hanami Ham hagoluhan nami. Ungkap Ham ma humbani uhur nami, bere Ham ase sirsir hanami laho manjalo, janah mamparimbagaskon hata-Mu na gabe hagoluhan nami. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei buku Haleluya nomor 13, ayat 1 pakon 3. Sai jolom Ham tanganmu, sai togu ahu, ronsi rotap hosahku, barorot ahu, na dong Ham ra mardalan sahalak ahu. Sai Ham ma ale Tuhan manogu ahu. Ai anggo hasusahan buei do i, sonai pe panahapan sonang do i. Age golap huida i tanoh on, torang do marpangidah bai uhur on. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 10 ayat 35 das hubani 45. Na marperikop, pangindoan ni si Jakobus ampa si Johannes. Dob ai roh ma manjumpahkonsi si Jakobus ampa si Johannes, anak ni si Sebedeus na dua ai, nini sidea ma hubani, Ham Guru, adong pangindoannami sidearonmu bennami namin. Jadi nini hubani sidea, Ai aha ipindo uhur nima sibahenonku bennima? Nini sidea ma hubani, Bahen Ham ma hanami hundul bani hasangaponmu in, sada hampit siamunmu, na sada nari hampit sambilaumu. Tapi nini Jesus ma hubani sidea, Seng ibotoh hanami na pinandoan nima ai. Mintor tirunon hanima ma panginuman ni sitarononkai? Mintor tarparidi hanima ma paridian siparidionkai? Jadi nini sidea ma hubani, Tarbahen hanima do. Nini Jesus ma hubani sidea, Tongon namin, inumon nima do panginuman siinumonkai, anjaha paridion nima do paridion siparidionkai. Tapi na mambahen hundul i siamunku atap i sambilauhu, seng saguru bangku ai, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Dob tarbogei hata ai bani na 10 nari ai, marah ma sidea mangidah si Jakobus pakon si Johannes. Jadi idilo Jesus ma sidea, nini ma dompak sidea, Ibotoh hanima do, irajai sigomgomi bangsa do rayatni, anjaha ikuasai na sangap-sangapni do sidea. Ulang ma sonai anggo hanima, tapi barang ise hanima na sihol sangap, ai ma gabe juak-juak bennima. Anjaha barang ise hanima na sihol parlobei, ai ma gabe jabolon ni haganup. Ai Anak ni jolma in pe, seng roh Ia, ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehkon hosahni bahen tobus ni buei ni halak. Amen. Martuah do hana na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima manangar hata ni Tuhanta hita, na iboanhon ni Bapak Pendeta, mandoding ma lobei hita melalui Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon 2. Seng adong na dob songon Ham, o Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanmu gok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihonmu, marsombah ro hu lobeimu. Pasangaphon Ham ronsi sadokah i, timbul janah pansing do goranmu i. Sai ajarhon Ham dalanmu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganmu. Sai baluti Ham uhurhon sai hontong, ase marhabiaran bani goranmu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bai boru sidalananki. Tokasmu nuan siirikhononki, na gabe suluh bani pardalananki. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapanami na i surga, malas uhurnami marsaor hu Bamu marhiteihon ni partonggoannami i rumahnami na marsahap na martuah saborngin on. Ipaingat, ipagolpa Ham, ase boi marsipaingatan, boi marsibalosan homa hanami i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhnami. Halani ai, marsora Ham marhitei Tonduy-Mu na pansing, ase marhiteihon ni hata-Mu na ondos hubannami, gabe sudu, gabe rigapan, gabe panondang mandompakkon kehidupan on. Amin. Bapa inang na maposo ronsi niombahnami sikolah minggu, hata ni Naibata na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku 2 Musa bindu 18, mamungkah humbani ayat 17, janah iujungi bani ayat 23, ase riap ma hita mambasa secara berresponsoria. Jadi nini tulang ni si Musa dompaksi, seng dear na binahenmin. Mandatei holi ho, age bangsa on rap pakon ho, ai ma borat do horjaon bam, seng tor harjahon ho on tumang on. On pe tangihon ma hatangkon, hupodahi ma ho anjaha ihasomani Naibata ma ho. Ho ma siholang ni bangsa in i lobei ni Naibata, anjaha na mamboan parkara ni sidea hubani Naibata. Singatkon ma hubani sidea paraturan pakon titah, anjaha pabotohkon ma hubani sidea dalan sidalanan ni sidea ampa horja sihorjahonon ni sidea. Tapi pindahi ma humbani ganup bangsa in dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengeran ni uhur, na mangkagigihon sisip, ai ma pabangkit bahen pangintuai, manggomgom sidea marsasaribu, marsasaratus, marlima puluh, ampa marsasapuluh. Anjaha sidea ma tongtong manguhumi bangsa in, sagala parkara na borat, hubam ma ibuat sidea. Tapi sagala parkara na etek, sidea ma manguhumi, gabe roh hampungni ma horjamu, anggo dihut sidea hasomanmu mamorsan. Riap hita ayat 23. Anggo ibahen ho sonai, anjaha iparentahkon Naibata ma sonai, jadi tahan ma ho mandalankon ai. Mardamei-damei ma ganup bangsa in mulak hu ianan ni diri. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubani hita ganupan. Syalom ma hubanta haganupan, bapa inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ada suatu kisah seperti ini. Suatu ketika seorang manajer eksekutif sangat-sangat sibuk untuk mencari file-file yang begitu banyak di dalam tumpukannya untuk mencari sesuatu file. Dan tiba-tiba ada seorang OB atau office boy mengantarkan secangkir kopi ke ruangannya. Sang office boy melihat bahwa sang manajer begitu stres dan sibuk untuk mencari sesuatu. Maka sang office boy mengatakan seperti ini, "Pak Manajer, bolehkah saya usul atas situasi yang Bapak hadapi?" "Boleh, apa rupanya?" Maka sang office boy mengatakan seperti ini, "Pak, bolehlah dibuat pengelompokan file-file ini dengan warna-warna yang berbeda, sehingga ketika mencari sesuatu file dengan judul, dengan topik tertentu, maka Bapak tinggal memilih warna-warna yang sudah ditentukan." Sang manajer mengatakan, "Wah, ini ide cemerlang. Kenapa tidak boleh? Saya bersyukur ketika Anda mengusulkan ini bagi saya. Terima kasih atas usulannya dan saya akan melakukannya." Bapa inang hita haganupan, ketika seorang yang namanya office boy mengusul, di dalam keseharian kita, belum tentu mungkin didengarkan. Atau mungkin orang-orang lain yang sering memberikan usul di dalam tugas, di dalam tanggung jawab kita, mungkin kita juga sering tidak menerimanya secara baik. Padahal usulan tadi sangat brilian, usulan tadi sangat menolong kita. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan Jesus, marhitehon ni ambilanta on ididah hita bagaimana seorang Jitro, mertua daripada Musa, memberikan arahan, memberikan petunjuk, memberikan nasihat kepada Musa. Musa menikah dengan yang namanya Zipora, putri daripada Jitro, dan di dalam perjalanan rumah tangga mereka, ketika Jitro sudah tahu bahwa Musa membawa Israel keluar dari Mesir, maka Musa sangat-sangat sibuk dan super-super sibuk, sehingga jarang untuk melihat istrinya Zipora, bahkan melihat anaknya Gersom dan Eliezer selalu ditinggal. Maka suatu ketika Jitro membawa Zipora dengan kedua cucunya, Gersom dan Eliezer, untuk menemui Musa di tengah-tengah tugas dan tanggung jawabnya sebagai komando batalion yang memimpin perjalanan Israel dari Mesir ke tanah Kanaan. Musa melihat bahwa Israel yang begitu luar biasa tegar tengkuk sangat perlu dilayani dengan baik. Sehingga mulai pagi sampai sore tidak ada waktu istirahat. Semua Israel datang memberikan laporan dan aduan, sehingga semuanya harus ditangani oleh Musa. Maka Jitro berpesan, "Musa, kamu sangat capek dengan melakukan tugas-tugas yang seperti ini. Kamu terlalu luar biasa untuk melakukan tugas-tugas yang seperti ini. Maka untuk melihat hal-hal yang seperti ini, seharusnya Musa harus sadar di dalam tiga hal. Yang pertama, bahwa Musa adalah sebagai wakil Tuhan di tengah-tengah bangsa Israel, sehingga di dalam keseharianmu, kamu juga adalah tetap menjadi wakil Tuhan. Yang dimaksud adalah sebagai wakil Tuhan, karena bangsa Israel tidak boleh bertemu secara langsung kepada Tuhan. Ketika mereka bertemu secara langsung, maka mereka akan mati karena dianggap masih kategori berdosa. Yang kedua, bahwa Musa harus mengajar bangsa Israel secara baik. Artinya mengajar, melatih bagaimana juga untuk mengatasi persoalan, bukan setiap ada persoalan harus datang kepada Musa. Dan yang ketiga, ini adalah strategi yang diajarkan, yang dipesankan oleh Jitro kepada Musa. Di dalam menghadapi persoalan, maka kamu harus memilih orang-orang yang tepat. Jadi ada proses pemilihannya. Pertama, pilih 1.000 orang. 1.000 orang untuk mengatasi persoalan yang mungkin masalahnya yang agak-agak kecil. Tahapan yang kedua, kamu harus memilih 100 orang untuk menangani persoalan, persoalannya mungkin agak lebih besar. Tahapan yang ketiga, pilihlah juga 50 orang. Persoalannya mungkin lebih besar. Dan yang terakhir ada empat tahapan. Pilihlah 10 orang untuk persoalan yang lebih berat. Persoalan yang kecil, setengah kecil, bahkan yang sampai kepada yang berat, itu boleh ditangani mereka. Dan persoalan yang paling berat, baru itulah yang harus kamu selesaikan. Artinya, on ma na ginoran marbagi horja, marbagi noli, semuanya tidak bisa kamu lakukan. Anggo i gerejanta, adong kuria, adong pimpinan harian majelis, adong seksi bapa, seksi inang, seksi pemuda, seksi sekolah minggu, ada lagi diakonia, semua ada pembagian-pembagiannya. Anggo bani horja adat, adong tondong na ginoran pangalopan poda, adong sanina na mangalop ria, adong boru na mangalop gogoh. Halani anggo pitah suhut do mangkorjahon sada horja pesta na banggal, mungkin dia akan kelabakan. Maka on ma na ginoran. Tapi hita, i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan, lang na mangkatahon hita tondong, hita boru, hita sanina, tapi dalam Yesus kita bersaudara, dalam arti siap marsitogu-toguan, siap marsiurupan, i tongah-tongah ni pardalanan ni parsaoranta siganup ari. Bapa inang hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Terkadang itu juga yang terjadi di tengah-tengah kondisi pelayanan di tongah-tongah ni parkurionta. Halani aha? Terkadang ada muncul persepsi bahwa bagaimana seorang pelayan itu, bahwa dia dianggap sebagai seorang pahlawan yang super. Ai do gaknya sudah istilah di tongah-tongah ni kuriata full timer. Ya memang full, ya. Dan kita juga tidak pernah menolak ketika ada pelayanan yang harus dilakukan, mau malam mau siang, kecuali kalau pandemi ini. Piga-piga hali do asongan pimpinan majelis, do asongan sahorja, di rumah sakit mungkin satu malaman. Paimahon na buritan, mendampingi na marpusok ni uhur, semua pernah sudah kita lakukan semua itu. Nah, artinya ya, kita juga tidak pernah menolak apa yang menjadi bagian daripada tanggung jawab kita. Tapi marhiteihon ni ambilanta on na ididah kita, bagaimana Jitro sebagai mertua yang kita anggap sebagai orang tua melihat bagaimana proses perjuangan yang harus dikuasai oleh Musa. Maka na ididah kita, Jitro sudah melihat potensi yang berdampak kepada negatif kalau Musa tidak mengatur strategi. Halani aha? Musa mungkin akan lelah, Musa mungkin akan capek. Anggo ididah kita sanggah marporang sidea, maningon isuruh itopang tangan ni si Harun sambilou. Ketika tangan Musa turun, mereka kalah. Tapi ketika tangan Musa kembali naik, mereka kembali dimenangkan. Artinya ya, berarti Musa sebagai utusan Tuhan rupa-rupanya tidak bisa juga one man show. Tidak bisa dia bertarung di dalam kesendiriannya. Harus memakai atau memberdayakan orang-orang lain. Jadi, hape on do bahasa nasional bahwa pelayanan itu juga harus empowering, harus memberdayakan di antara sesama sesuai hubani tugasta masing-masing. Maka on ma nongkan ai isobut marhiteihon ni golpa-golpa ni si Musa, bagaimana supaya kepercayaan, supaya harga diri orang-orang yang sudah dipilih ini juga bisa terbangun secara maksimal, sehingga mereka juga bisa menunaikan tugas tanggung jawab ni. Maka songon na ididah kita nongkan ai, kembali diingatkan supaya jangan terjadi ini hal-hal yang negatif. Maka Musa diingatkan yang pertama kembali di sini, jembatan antara Tuhan artini harus selalu, harus senantiasa membuka komunikasi dua arah. Komunikasi kepada Tuhan, komunikasi kepada bangsa Israel. Komunikasi yang dua arah ini mau menyampaikan segala perkara-perkara Tuhan. Mungkin dia melaporkan kepada Tuhan, bahkan Tuhan juga akan menopang dan mengangkat tangannya untuk memberkati. Tapi selanjutnya dia bisa memberikan kepada bangsa-bangsa yang lain, kepada saudara-saudara yang sudah ditetapkan dan dipilih ini. Artinya, na ididah kita ijon adalah menjadi suatu ketetapan yang harus juga menggandeng di antara sesama. Laho mangurupi haganupan horja on. Jadi lang mampu ia mansaloseihon horja ai anggo lang adong pangurupion. Na paduahon homa ipagolpa ijon bahwa Musa juga harus mengadakan pendelegasian. Pendelegasian songon na isobut nongkan ai, mencari orang-orang yang cakap, mencari orang-orang yang dapat dipercaya. Anggo ipardiatei hita songon na isobut bani ayat 21, bahkan anggo ayat 23, bahkan anggo ayat 21 nongkan ai, pilih yang 1000, 100, 50 dan 10. Tapi ayat 23, apa makna pendelegasian ibasa hita lobei? Anggo ibahen ho sonai anjaha iparentahkon Naibata bam sonai, jadi tahan ma ho mandalankon ai, mardame-dame ma ho homa ganup bangsa in mulak hu iananni be. Ingat, perjalanan kita masih panjang, maka kita perlu bergandengan tangan. Maka ada istilah mengatakan, jika Anda mau berlari secara cepat, berlarilah secara sendiri. Jika Anda berlari dengan jauh, berlarilah bersama-sama. Halani aha? Berlari bersama-sama, mungkin adong na tading harus kita tunggu. Maka on ma, perjalanan ni sidea ada 40 tahun. Jadi nggak mungkin hanya Musa yang diandalkan. Maka isobut hita nongkan ai, anggo idalankon hona sonai, tahan ma hona hubani ujungni. Na sihol hatahonon, ulang homa halani terlalu semangat ibani tugas tanggung jawab, tapi boi do gabe galek hita anggo lang idalankon songon harosuh ni Naibata. Jadi tidak cukup juga rupanya hanya dengan modal semangat, tapi harus dibarengi dengan strategi. Strategi ni ai ma strategi berbagi. Nah, on ma homa na gabe malas ni uhur hubani hita haganup, Bapa Inang, Pendelegasian i tongah-tongah ni kebersamaanta setiap hari. Pendelegasian i tongah-tongah ni horja age tongah-tongah ni rumah tangga. Itu yang mau diingatkan bani hita hun ambilanta on. Bagaimana sebagai orang tua secara pelan-pelan mendelegasikan kepada anak yang menjadi tugas dan tanggung jawabnya. Bagaimana sebagai orang tua memberikan suatu tanggung jawab kepada anak, walaupun hasilnya tidak maksimal, tapi anak juga harus belajar secara bertahap untuk memiliki tanggung jawab age tongah-tongah ni rumah tangga. Sasintongni songon isobut hita marhitehon ambilanta on, berbagi itu sangat indah ketika kita juga sudah mempersiapkan bagaimana persoalan yang berbagi. Halani ai hubani hita haganupan Bapa Inang, gereja sebagai persekutuan yang sudah dibentuk oleh Tuhan tidak juga dikatakan untuk bekerja dan melayani sendiri, tapi dengan kita bergandengan tangan di antara sesama, maka di situlah semakin talar kuasa, idop ni uhur, ai ma hubani Naibata Sitolu Sada yang senantiasa mencukupkan anugerahnya hubani hita ganup halak na porsaya. Amin. Martonggo. Malas uhur nami, Tuhan, ipaingat Ham hanami, ase siap hanami untuk senantiasa berbagi di dalam menunaikan tugas dan tanggung jawab i tongah-tongah ni kebersamaan nami. Kami juga rindu sebagai umat Tuhan. Usih songon si Musa. Musa, kami perhatikan, kami lihat dengan konteks ini. Dia adalah sebagai pemimpin yang terbaik karena dia mampu mendengar secara baik. Maka menjadi orang yang terbaik ketika dia juga mampu menjadi pendengar yang baik. Halani ai ajari Ham hanami, Tuhan. Kami juga siap dan mampu untuk senantiasa dengar-dengaran dengan firman-Mu. Pargogohi Ham hanami manjalohon, manangihon hata-Mu. Hata-Mu do rigapan bani pardalanan nami, hata-Mu do tungkot bani pargoluhon nami. Ase anggo sipata galek pe hanami, anggo sipata songon na mandati pe hanami, terlalu capek, terlalu lelah bani goluh on, mungkin ai ma keterbatasan nami, tapi ipaingat Ham, ase ulang mandati, supaya kami juga jangan terlalu lelah. Maka riap ma hanami marhobas i tongah-tongah ni rumah tangga, age i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni komunitas nami siganup ari. Pasu-pasu Ham haganup keluarga demi keluarga i tongah-tongah ni parsaoran nami. Pasu-pasu Ham horja ni tangan nami, ase marbuah na ramos, age pe bani masa pandemi Covid on, ia otik pe boras ni horja nami, tapi gabe malas ni uhur ma in, gabe semangat ma homa bannami, ase lambin totap hanami ibagas parhorasan na humbamu. Sonai homa ni Tuhan, hubani hasoman nami na ibagas sitaronon, na ibagas pusok ni uhur, kawahkon Ham sidea. Age hubani hasoman nami na marmalas ni uhur, halani jumpahan malas ni uhur bani partambahan ni umur, Ham ma tongtong homa na patotapkon uhur pakon pingkiran, ase hot sidea marpangunsandean hubamu. Sonai homa ni na marmalas ni uhur, halani jumpahan rajoki, jumpahan pasu-pasu i tongah-tongah ni kehidupan on, paingat Ham, Ham do homa bona ronsi sumber ni malas ni uhur na manongtong. Terkhusus Tuhan, marpangindoan hanami hubamu hubani orang tua hinaholongan nami, na totap ope ibagas perawatan das hubani panorang on. Bapa Samas J.P. Damanik, Ompung Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, sonai homa ni age Bapa Gading. Marpanatap Ham, marpangulaki rumoh mangidah sidea, age bani keluarga na gabe pendamping, ramoti, jagai, pasu-pasu Ham sidea, ase hot sidea marpangunsandean pitah hubamu. Holong Ham Bapa, buei ope tugas tanggung jawab nami, halani ai urupi Ham hanami. Sonai tugas tanggung jawab ni niombah nami, niombah nami na dohor na daoh kawahkon Ham, ase bani perjuangan masa depan na sedang irancang sidea, totap ma in gabe malas ni uhur hubani na matoras, hubani orang tua, tarlobih hubani haganup keluarga. Tarpuji ma Ham, tangihon Ham ma tonggo pangindo nami, domu hubani harosuh. Amin. Paima patumpu galangan hita. Irit mandoding Haleluya nomor 411, ayat 1 pakon 2. hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakion-Mu hubannami das hubani panorang. Sonari patumpu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu. Sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta. Shalom, selamat memasuki Minggu pasapuluh ualuhkon dob Trinitatis. Horas ma hubanta haganupan.